Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Ahmad Haziq bin Nur Hisam 07861. Hari ini saya akan memberikan sedikit ulasan tentang berkenaan ceramah Ustaz Abdul Somad, yang mana berkenaan topik mari mengenal Allah. Antara cara lain dalam mengenal Allah Subhanahu Wa Taala adalah mengenali 4 aspek utama. Yang pertama, mengenal Allah dengan beriman kepadanya. Sebagai umat Muslim, kita harus meyakini bahawa Allah pencipta seluruh makhluk yang benar-benar ada. Selain melihat segala bentuk ciptaannya yang berbeza-beza bentuk, warna, jenis dan sebagainya, maka akal akan menyimpulkan bahawa keberadaan benda-benda tersebut tentu ada yang menciptakannya, dan tidak mungkin ada yang adanya dengan sendiri. Selain itu, panca indera kita juga mengakui adanya Allah Subhanahu Wa Taala, kerana kita dapat berdoa, menyeru kepada Allah dan meminta untuk dikabulkan permohonan. Adapun tentang pengakuan fitrah telah disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran. Cara yang kedua adalah cara mengenal Allah melalui keesaan, dengan meyakini keesaan rububiyah Allah. Sebagai umat Muslim, kita wajib meyakini keesaan rububiyah Allah berupa bahawa Allah yang mencipta, yang memiliki, menguasai, mengatur seluruh makhluk. Jelaslah bahawa hanya Allah yang menghidupkan, yang mematikan, yang memberi rezeki, yang mendatangkan kebaikan hingga mendatangkan bencana. Allah juga yang mengawasi, yang mengatur, yang menjadi penguasa, pemilik hukum dan sebagainya, yang menunjukkan kekuasaan Allah itu hanya satu dan tunggal. Dengan begitu, seorang umat Muslim, sebagai umat Muslim, harus meyakini bahawa tidak ada seseorang pun yang dapat menandingi Allah. Dalam firman-Nya, segala puji bagi Allah, Rabb ataupun Tuhan yang penguasa semesta alam. Surah Al-Fatihah ayat 1-2. Dalam kata lain, katakanlah Allah yang Maha Esa. Allah adalah Tuhan yang bergantung kepadanya segala sesuatu. Dia tidak beranak dan juga tidak diperanakkan. Surah Al-Ikhlas ayat 1 hingga 4. Maka ketika seseorang meyakini bahawa selain Allah ada yang memiliki kemampuan untuk melakukan seperti di atas, berarti orang tersebut telah menzalimi Allah dan menyekutukannya dengan selainnya. Dan cara mengenal Allah dalam Islam yang selanjutnya adalah dengan meyakini bahawa yang berhak disembah hanya Allah SWT. Tidak boleh memberikan ibadah kepadanya selain daripada Allah, walaupun kepada makhluk yang dekat seperti Rasul ataupun malaikat. Apalagi kepada makhluk yang darjatnya di bawah mereka, seperti manusia, jin, binatang, pohon, batu, senjata, planet ataupun yang lain-lainnya. Memperuntukkan satu jenis ibadah kepada selain Allah termasuk perbuatan yang zalim, yang besar di sisinya, yang sering diistilahkan dengan kata lain syirik, yang mana telah disebut dalam Al-Quran. Hanya kepadamu ya Allah kami menyembah, dan hanya kepadamu ya Allah kami meminta. Surah Al-Fatihah ayat 5. Antara aspek yang keempat dalam mengenal Allah adalah dengan mengimani dan menetapkan seluruh nama-nama Allah dan sifat-sifatnya yang tersebut dalam kitab Al-Quran dan As-Sunnah yang sahih, dengan tanpa menyerupakan dengan makhluk lain. Dalam firman Allah ada mengatakan, hanya milik Allah Asma'ul Husna, maka bermohonlah kepadanya dengan menyebut Asma'ul Husna itu, dan tinggalkanlah orang-orang yang menyimpang dari kebenaran dalam menyebut nama-namanya. Nanti mereka akan mendapatkan balasan terhadap apa yang telah mereka kerjakan. Itu maksud dalam surah Al-A'raf ayat 180. Tidak ada sesuatu pun yang serupa dengannya, dan dialah yang maha mendengar lagi maha melihat. Dalam kata lain, dalam surah Al-Shura ayat 11. Demikian juga yang paling mengetahui tentang Allah di antara semua makhluk adalah Rasulnya, sehingga penjelasan para Rasul tentang Allah adalah hak, sedangkan perkataan orang-orang kafir dan musyrik tentang Allah hanyalah dugaan semata-mata. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum. Itu saja daripada saya. Terima kasih.